Coronavirusimut akiuussutissaqalernera nunatsinnut takornariat tikeraqqilernissaannut takornarialerisunut neriuuteqalersitsivoq. Jeg tror da, vi får en hel del. Aprilimi qimusseriartussarpaaluit tikissasut ilimagaara. Imaluunniit ilimagiinnanngilara qularutiginngilarami. Juulimaaq nissiaqqallu poortukkanik poortuisut Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavagut, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Coronavirusimut akiuussutissat 3000-it missaanniittut juullip ukiortaallu akornanni tikissagunartut nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip marlunngormat oqaatigaa. Nunatsinnilu kikkut akiuussutissamik neqeroorfigineqassanersut pilersaarusiorneqaleruttorpoq. 80 graadinik nillertigisumik qerititsivimmiittussaaneri pilersaarusiornermi unammillernartuusoq nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. Tak for det. Nunatta nakorsaanerata coronavirusimut akiuussutissat innuttaasunut neqeroorutaalernissaat pillugit Naalakkersuisunut saqqummiussassaminik maanna pilersaarusiuleruttorluni Henrik L. Hansen tusagassiortunut marlunngormat katersortitsisoqarnerani oqarpoq. Det er Nunat allat akiuussutissamik neqeroornissamut pilersaarutaannut assingusumik akiuussutissamik kapoorinissamut pilersaarusiuleruttorpugut. Akiuussutissalli taakkua akiuussutissanit allanit ilisimaneqareersunit soorlu nualluummut meeqqanullu akiuussutissanit allaaneroqqisut taanna aamma erseqqissaavoq. Som Anna siger, Akiuussutissat nunatsinnut tikissangatinneqartunit tikittut siulliit 80 graadinik nillertigisumik qerititsivimmiittussaapput. Akiuussutissallu qerititsivini ima ittuni 80 gradisut nillertigisumiinnissaat pisariaqarpoq. Taamaattulli nunatsinni sisamaannaapput Nuummilu inissisimallutik. Akiuussutissallu qerititsivinni ima ittuni 80 gradisut nillertigisumiinnissaat pisariaqarpoq. Taama ittulli nunatsinni sisamaannaapput Nuummilu inissisimallutik. Tamannalu nunatsinni akiuussutissamik kapoorinissamut tunngatillugu pilersaarusiornermi unammillernassasoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Nunatsinni innuttaasut tamarmik akiuussutissamik qaqugu neqeroorfigineqarumaarnersut nakorsaanerup oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Nunatsinnullu akiuussutissat ukiup aallartinnerani qaammatini siullerni ima amerlatigisinnaapput allaat innuttaasut tamarmik neqeroorfigineqarsinnaassallutik. Taamaakkaluartoq killilersuinerit qasukkarneqarnissaat suli ungasittoq peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Inuillu juullikkunni eqqissisimaqquai. Imaanngilaq akiuussutissaqalerutta piffimmi qaninnerusumi killilersuinerit assigisaallu ingerlaannaq unitsinneqassasut, kisiannili oqimaaqatigiissumik taanna periusissiaq ingerlanneqartussaammat. Taamaammat erseqqissaatigiinnarniarlugu angerlarsimaannarnissamut maleruaqqusat assigisaallu maannamut atuuttut suli atuussammata. Akiuussutissap nunatsinni angallannissaanut unammillernartoqarnissaa nakorsaaneqarfimmiit eqqarsaatigileruttoraat takornarialerisut neriuuteqarluartorsuupput. Akiuussutissarmi takornariat tikeraqqilernissaannut neriuuteqalersitsivoq. 2021-mi annertuumik isertitaqassalluta ilimaginngilara, kisianni ukiup nuannersuunissaa ilimagaara Ilulissani takornariaqartitsinermi siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Arne Niemann taama oqarpoq. Nunatsinni timmisartorpalaaq coronavirusip ajornartoortitsinerani ukioq manna ukiunut allanut sanilliullugu tusarsaavallarnikuunngilaq. Takornarialerisut taamaattumik isertitaqarpallaarnikuunatik. Ukiorlu nutaasaq timmisartorpalaarfiunerussasoq naatsorsuutigineqalereerpoq aamma Tunumi. Neriuppunga februarimi taava Islandimut ammarsinnaalissaaq. Ilulissanilu takornariartitsinermi siunnersuisoqatigiit siulittaasuat qimusseriartussat aprilimi tikerarnissaat qularutiginngilluinnarpaa. Jeg tror da, vi får en hel del. Aprilimi qimusseriartussarpaaluit tikissasut ilimagaara. Imaluunniit ilimagiinnanngilara qularutiginngilarami. Næste. Covid-19-imut akiuussutissaq neriuuteqalersitsigaluartoq suli nalorninartorpassuaqarpoq. Amerlakkaajuutiginnavianngitsoq turistit. Vaccinationskorteqassappat, testeqassappat, kisianni tamaasa apeqqutaassappat. Folk, de skal lige se den her vaccine, og hvordan går Inuit akiuussutissaq takoqqaalaarusussavaat, qanoq ingerlasoqarpa, taavunnarsinnaavugut, tikikkutta mattusimatinneqassaagut, tamakkua aamma oqallisigisariaqarpagut. Apeqqutissat suli akissutissarsineqarsinnaanngitsut amerlagaluaqisut takornarialerisut ukioq 2021-p 2020-mut sanilliullugu nuannernerunissaa ilimagilluinnarpaat. Akunnittarfinni neriniartarfinnilu sulisut aalisartullumi covid-19-ip tuniluutsinnaveersaarneqarnerani eqqugaangaatsiarnikuupput. Tasiilami akunnittarfiutillip sulisuni arfineq-pingasut missaanniittut coronap ajornartoortitsinerani soraarsittariaqarsimavai. Taamaattumik aamma taakkua inuussutissarsiornerlu pillugit neriuuteqarpoq. Suli peqanngitsoq 2020 aallarteqqinniassapput suli turistilerinisut umiatsiaamiangattatsilerput. Ilulissanullu uteqqeriarutta Arne Niemanip ukiortaap nuannersuunissaa neriuuteqarluarfigaa. Jeg tror ikke, 2021-mi isertitaqangaatsiarnissarput ilimaginngilara. Kisianni ukiup nuannersuunissaa ilimagaara. Taava nutaarsiassat sinaatsut saqqummiutissavagut, ilaatigut coronavirusimit napparsimalertut akissarsiaminnit ilanngaatseqatarsinnaanerat peqqinnissaq pillugu kattuffimmit PPK-mit akerlerineqartoq tusagaqarfigissagatsigu. Namminersorlutik Oqartussani sulisut nunatta avataanut angalanerminni coronavirusimik tuillatsikkunik napparsimanerup nalaani akissarsiassanik ilanngaatseqatarsinnaasut allassimavoq. Nunattami avataanut maannakkut angalanissaq peqqarniitsumik mianersuaalliornerusoq tassani tunngavilersuutigineqarpoq. Tamannali peqqinnissaq pillugu kattuffimmit PPK-mit akerlerineqarpoq. Kattuffimmi eqqartuussivimmut suliassanngortitsisinnaanermik siorasaaruteqartoq siulittaasup Ken Jensenip tusagassiuutinut nalunaarummi oqaatigaa. Napparsimaneq napparsimaneruvoq, ilaasortagullu napparsimanerminni akissarsiaqarsinnaasut napparsimagunik covid-19-imut attuumassuteqartumik attuumassuteqanngitsumilluunniit napparsimagunik akissarsiaqarsinnaatitaapput, Ken Jensen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Kalaallit Nunaata Politiinut aningaasat 70 millionit koruunit isumaqatigiissutigineqarput. Aningaasat ilaatigut meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pillugit ukiuni pingasuni sulinissamut atorneqassapput. Isumaqatigiissut qiviassagaanni nunatsinnut iluaqutaanissaa qularutiginngilluinnarpara, taamaammat nuannaaqaanga. Politimesteri Bjørn Tegner Bay danskit Folketingimi ilaasortaat amerlanerussuteqartut politiit pillugit isumaqatigiissut atsiugaat pillugu taama oqarpoq. Politiit pillugit isumaqatigiissuteqartoqarneratigut nutaanik atorfinitsitsinissatsinnut isumalluarsinnaanngorpugut, aningaasartassaqarpummi. Politeeqarniarnerup tungaatigut ajornartorsiuteqarnitsinnik ilorraap tungaanut aallassaagut, politimesteri Bjørn Tegner Bay ilaatigut taama oqarpoq. Perorsaasut akissarsiaat sulinermilu atugarisaat pillugit nunatsinni perorsaasut kattuffiat Namminersorlutillu Oqartussat isumaqatiginninniarnerat ataasinngormat naammassineqareeraluartut perorsaasut akissarsiaat qanoq qaffatsigissanersut suli isertuunneqarallarpoq. Isumaqatigiissutit NPK-mi ilaasortat taasissutigereerpassuk aatsaat tamakkua pillugit saqqummiunneqarsinnaasoq perorsaasut kattuffianni siulittaasoq angusaminnik naammagisimaarinnittoq oqarpoq. Nuna tamakkerlugu. Perorsaasut kattuffianni siulittaasoq Arnaq Brønlund akissarsiat sulinermilu atugassarititaasut pillugit isumaqatigiinniarnermi angusaminnik naammagisimaarinnippoq. Soorunami amerlasuutigut iluatsitsiffiusoq naammagisimaarnarpoq. Perorsaasut pisortallu isumaqatigiissutaat ukioq manna aprilip aallaqqaataaniit 2024-mi marsip naanerata tungaanut atuutussaavoq. Perorsaasulli aningaasarsiaat qanoq qaffatsiginiarneqarnersut NPK-p siulittaasuata massakkut oqaatigisinnaaginnarpaa. Procentini Aningaasanillu koruuninik taaguisinnaanngikkallarpunga. Perorsaasup suliffimmini soorlu meeqqerivimmi utoqqaat illuani allanilu aallarterlaajussup qaammammut tunngaviusumik akissarsiai massakkut 20.588 koruuniupput. Isumaqatigiissut NBK-mi ilaasortat akuerissanerlugu itigartissanerluguluunniit taasissutigereerpassuk aatsaat aningaasarsiat qanoq qaffanniarneqarnersut siulittaasup aatsaat saqqummiussinnaanerarpai. Naammagisimaarinninnermut pissutaavoq angusarisat massakkumut killiffitsinni inulerisuusunut sanillersuuffigisatsinnut qaninnerulerneq taanna aamma soorunalimi nukissani tunisigami. Perorsaasut inunnik isumaginninnermi siunnersortinut ilinniartitsisunullu sanilliullugit ukiumut akissarsiaat 90.000 koruunit missaannik nikinganerat naammaginagu Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aallartimmat akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Tamanna perorsaasut kattuffiani siulittaasup tusaaniarneqarsimasoraa. Taakkununnga nalimmassakkami imaak killiffeqarnerput taanna uatsinnut pingaaruteqarpoq angummaffigerusuttuaannarnikuugatsigit. Perorsaasulli NBK-mi ilaasortat isumaqatigiissut akuerissanerlugu akuerissannginnerluguluunniit taasissutigeqqaasammassuk januaarip qiteqqunnissaata tungaanut pissangalaartariaqassapput. Ilaasortat taanna aalajangigassarivaat una isumaqatigiissutaagallartoq ilumut atuutissanersoq imaluunniit atuutissannginnersoq. Inissisimarpaluppoq. Nunatsinni perorsaasut 560 isumaqatigiissuteqarfigineqarput, kattuffimmilu ilaasortat 379-iupput. Nunarsuaq tamakkerlugu nappaatip tuniluuttup ukioq mannalu tusartuakkatta, tassa coronavirusip imaluunniit covid-19-ip akiuussutissaanik nunani arlalinni kapuisoqalereerpoq. EU-milu nunat ilaasortat tamarmik decembarip 27-aniit akiuussutissamik kapuiffiulissasut EU-kommissionimi siulittaasup Ursula von der Leyenip Twitterimini allalluni saqqummiuppaa. Akiuussutissap Europami nakorsaatinut aqutsisoqarfiup EMA-p ataasinngorpat decembarip 21-ani akuersissutigissagaa naatsorsuutigineqarpoq. Taannalu tamanit maanna utaqqisaaginnarluni. Nappaat nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttoq EU-mi pioneerutsinneqassappat nunani EU-mi ilaasortani 27-usuni innuttaasut 70 procentii kapitissimasariaqartut Ursula von der Leyenip pingasunngormat oqaatigaa. Coronavirusili akiuussutissamik kapuisoqannginnerani suli tuniluuttuarpoq. Nunat tamalaat siuttui nappaammik tunillatsittareersut Frankrigimi præsidenti Emmanuel Macron tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Præsidenti tunillatsissimanermut ersiuteqareersoq tunillatsissimasoq misissortinnerani paasineqarpoq. Maannalu ulluni arfineq-marlunni mattusimasussanngorluni. Macron tunillatsissimagaluarluni ajunngitsoq inunnillu qanillisaqanngikkaluarluni suliinnarallassasoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Japanip avannaata sineriaa pingasunngormalli apersualerpoq. Imalu apitigaaq sumiiffiit ilaanni innaallagiaaruttoortoqarluni. Lastbiilit ingerlariaqqinneq ajuleqqasut, illut qaliaat aperujussuarsimasut, biilillu appussaasimasut siumugassanut ilaaginnarput. Tallimanngornerlu ilanngullugu apinissaa silasiortut ilimasaarutigimmassuk innuttaasut apummut naammagittarallartariaqassapput. Juulliarnissaanut ullut arfineq-marluinnanngorput, meeqqallu juullip pinuanut kissaateqarnissaminnik periarfissaqarput. Ilaqutariimmi pissakinnerusut uumap. Tassa Nuummi juullip pinuata tunissuteqarfiginissaat nissiaqqat peqatigalugit ulluni makkunani ulapputigileruttorpai. Juulimaaq nissiaqqallu poortukkanik poortuisut Qanoruumiit pulaarpagut. Og så putte lidt klisterbånd på, så det ser ordentligt ud. Juulimaap nissiaqqallu sulliviannut iserluni ulapaarfiuvoq. Juullimullu poortugassarpassuit kisimik takoqqupput. Jeg finder lige nogle sakse. Jamen, vi pakker nogle gaver ind. Tassa juullimut poortuileruttorpugut. Taakku meeqqanut juullisiornissaminnik ukioq manna ajornartuulaarsimasunut tunniunneqarumaarput. I hele Grønland. Juulimaammi meeqqat juullimi nuannaarnissaat minnerunngitsumillu poortugarsinissai pingaartitaraa. Jamen, i år har vi fokuseret meget på for eksempel enlige mødre. Anaanat kisimiittut, ilinniartut anaanaasut, ataataasut qitornallit, angajoqqaallu allat isertitaqarpallaanngitsut ukioq manna ukkatarineruagut. Taakku qitornaminnut juullimut poortukkanik tunissuteqarnissaannik periarfissikkusuppagut. Ikke i det hele taget ikke har så meget indtægt. Juulimaallu ilaqutariinnik pissakitsunik ikiuerusunnera nissiaqqap ikiortaasup taperserpaa. Det er fordi, jeg gerne vil hjælpe til med at sprede glæde til børnene. Meeqqat juullimi nuannaarnissaannut ikiuutaarusukkama, meeqqanullu ajunngitsuliorusukkama. Poortugassat poortoreernikullu makku takusinnaasagut aningaasaliisorpassuarninngaanneerput, atisaarniarfiit, pinnguarniarfiit suliffeqarfiillu allat aningaasaliipput. Ikiuukkusuttullu amerlammata nissiaqqat ulapputissaqaqaat. Det er ret travlt. Ulapeqaagut, ullaarli qulinut ulappuserpunga. 10 i morges. Poortukkat 300 akornanni amerlassuseqassapput, meeraannaanngitsullu aamma tunineqassallutik. Anaanaasummi ilaatigut aamma kusassaatinik kiinnamut tarnutinik poortugarsiumaarnerarpaat. Lige nu er det faktisk en ekstra gave. Det er sådan nogle gaver, vi har til overs. Poortugaq una sinneqartoorutitsinneerpoq. Kissaatigineqartut saniatigut immikkut juullimut tunisisussaavugut, ukulu poortukkakka arsaataapput. Det her, det er så faktisk et par fodboldstøvler. Juullimut poortukkanik agguaaneq Nuummi Qatserisarfimmi arfininngorpat piumaarpoq. Meeqqallu juullimut kissaateqartut kissaatitik tamaasa pisinnaassagaat juulimaaq neriorsuivoq. De får lige præcis, hvad de ønskede sig, og lidt til. Meeqqat juullimut kissaatitik pinngitsooratik piumaarpaat, saniatigullu aamma allanik pissaqarumaarlutik. Juulimaap pissakitsunut poortugassanut aningaasaliisunit aningaasat 70-80.000 koruunit missaanniittut juulimaap ilanngullugu oqaatigaa. Naallu nerisassanik ilaatigut kissaateqartoqarsimagaluartoq nerisassanik ajoraluartumik tunisisinnaanani juullip inuata ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Uagut Qanoruumi TV-kkut aqagu unnukkut pisarneq malillugu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.